Olá, eu sou David Pina, o primeiro atleta a conseguir uma medalha olímpica para Cabo Verde. Mas para isso tive que fazer alguns sacrifícios que as pessoas nem imaginam. Quanto é que vale uma medalha olímpica? Vídeo de David Pina, el ki é medialista pa Cabo Verde na Jogos Olímpicos na Paris es anu, el konsigi es feito histórico, ki é primeru atleta kabuverdianu ki ta konsigi es midalha na Jogus Olínpiku. Similhanti di munti otus atleta, é txeu dizafianti, é txeu dizafiu, sakrifisiu pa pa sigi es sonhu, ka simé? Nu sabe di limitasons ki nos país ten, di falta di rikursu i alvês txeu bês ta kareta di apoiu di ken ki é dividu pa konsigi txiga la. I es jóven konsigi ku txeu sakrifisiu, txeu isforsu i poku kondisons ka simé e ta relata nes vídiu. Gosi ta lenbra-m tanbe di Gracelino Barbosa undi ki na Jogus Paralímpiku ki ta reprezenta Kabu Verdi alvês bo ta odja-l el sô la, bu ta ntende, sen ninhun komitiba, sen trenador, sen ningen na si ladu undi ki kes otus país ta staba la ku tudu kel ki era nisisáriu ka simé pa un atleta ser reprezentadu di forma digna. David ben ao públiku ta ta expõe i ta fala si trajetu pa e konsigi es midalha i nes vídiu txeu emosionanti. Nhos odja. Olá, eu sou David Pina, o primeiro atleta a conseguir uma medalha olímpica para Cabo Verde. Mas para isso tive que fazer alguns sacrifícios que as pessoas nem imaginam. Primeiro de tudo, tive que deixar a minha filha menor de 4 anos em Cabo Verde para embarcar numa jornada em busca da qualificação olímpica em Portugal. Com isso, tive momentos difíceis numa terra que não é minha, que eu não, não estava habituado. Situações econômicas agravaram, tive que deixar de treinar, que saindo de Cabo Verde, este era o único objetivo, ir a Portugal treinar para melhorar a minha qualidade e conseguir uma qualificação olímpica. Deixando de treinar, tive que trabalhar 10 horas por dia na obra, na carpintaria, para sustentar a minha família, porque a minha bolsa era 700 euros, nem chegava para pagar a minha renda, nem para treinar, nem para viajar para a competição. Ao longo da minha carreira, passei por momentos que uma pessoa normal não aguentaria. Nas vésperas da qualificação olímpica, fomos convocados a um torneio em Cabo Verde, onde fomos claramente prejudicados pela federação e, dando uma entrevista a explicar o que, que se passou, fui prejudicado e criaram-me um processo disciplinar que tive que pagar 1000 euros a um advogado para defender a minha reputação porque apenas falei a verdade. Sendo assim, deixei de treinar porque eu vi que o meu país não me valorizava pelo potencial que eu sou. Mas, como sempre, o meu treinador incentivou-me, motivou-me e tive que voltar a treinar em janeiro deste ano para ir à primeira qualificação olímpica em Itália. Esse pouco tempo de treino não foi suficiente. Fui à Itália, levei um golpe, fui ao chão pela primeira vez na minha história, há 13 anos, e outra vez o meu mundo foi abaixo, porque eu nunca tinha perdido desta forma. Pensei em desistir outra vez, porque eu sentia que não valia a pena estar a passar mal. O meu treinador outra vez motivou-me. Continuamos a treinar forte. Tivemos a última oportunidade de qualificar-nos em Tailândia e não havia condições. Tive que fazer um crowdfunding na internet e o público aderiu, apoiou-me, ajudaram-me com uma quantia razoável. Eu pude ir à Tailândia fazer um estágio de 10 dias e isso teve resultado histórico. Conseguimos qualificar em Tailândia como os melhores atletas do mundo. E dali saiu a possível medalha olímpica. Todos andavam a dizer que a performance que apresentávamos é digno de uma medalha olímpica. A seguir à qualificação, fiquei retida em Tailândia por 2 dias por não ter documento válido para regressar a Portugal, país onde eu resido. O Comitê Olímpico Cabo-Verdiano mobilizou forças, fui a Cabo Verde, consegui voltar a Portugal e continuar o trabalho que era treinar para conseguir uma medalha olímpica. E eu pergunto, quanto vale uma medalha olímpica a um país que nunca teve? Será que eu tenho que deixar de treinar para ir trabalhar outra vez para sustentar a minha família? Será que Cabo Verde quer um atleta como eu? Ficam estas questões para ser respondidas. Obrigado por tudo. Bom pessoal, kel é vídeo di Davidi. Nha opinion é ki nu da suporti, nu, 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 nu odja modi ki nu ta konsigi Ka simé faze tantus talentus ki nu ten partisipa na kanpionatus internasionais purki Kau Verdi ka ten oru, ka ten pitróliu, ka ten diamanti. Nos maior rikeza é pesoas, bu ta ntende? É talentu ki kada un ten na diferentis árias. I óras ki nu ta sai di nos téra pa na reprezenta nos país, man, nu ten ki dexadu bai di midjór forma pusível, bu ta ntende? Purki óras ki nu ta oia pa kiston pulítika. Ora ki un pulítiku ta sai des téra pa reprezenta Kabu Verdi, es ten tudu kel ki ajuda di kustu, tudu kondisons na kiston di transporti, alojamentu kel di midjór, bu sa ntende? Mas ora ki un artista ô un atleta nes kazu ta bai, el debe ten kel mésmu kondisons, bu sa ntende? El debe ten kel mésmu kondisons purki Kabu Verdi é pikinoti, bu sa ntende? Ma atraves di kes tipu di di sénas li, bu sa ntende? Di arti, kultura i disportu, nos nomi ta ser konxidu pa mundu, bu ntende? Si Kabu Verdi oji é konxidu pa mundu é muitu as vezis pa kel kiston li di múzika i nos talentu. É kela, nhos kontinua ta suporta, nhos é kualé? One love.